Професси уявӗпе шкулсенче, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче, колледжсенче вӗрентекенсене, садиксенче ӗҫлекенсене Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче те саламларӗҫ. Унта тӗрлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисем, пӗлӳ парас ӗҫре ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗренӳ тытӑмӗ ҫулран-ҫул улшӑнсах пырать. Шкулсенче, ытти пӗлӳ ҫурчӗсенче хальхи йышши технологисене пурнӑҫа кӗртсе ачасене тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑри учрежденисем Вӗренӳ наци проектне, тӗрлӗ конкурссене хастар хутшӑнаҫҫӗ, грантсем ҫӗнсе илеҫҫӗ. Вӑрнарти иккӗмӗш вӑтам шкулта, сӑмахран, инноваци программисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫал унта 200 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫак гранта хамӑн материально-технический база тепӗр ҫавна лайӑхлатма тата учительсен пӗлӳне ӳстерме яма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн шкулта тӗрлӗрен эпир конкурссенче, тӗрлӗрен направленипе проектсенче хутшӑнатпӑр. Раҫҫей электронный шкулӗ, робототехника направленипе ҫӗнӗлӗхсемпе эпир ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта вара ачасене патриотла воспитани парас енӗпе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗренекенсем тӑтӑшах республикӑри Зарница тата Орленок вӑййисенче мала тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Патӑрьелсем кӑҫал Пӗтӗм ҫӗршыври Ҫӗнтерӳ салючӗ конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне пӗлӳ ҫуртӗнче пултарулӑха аталантарассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнсе илнӗ гранта шӑпах ҫак енӗпе усӑ курас тӗллевлӗ. Кӑҫал эпир грант конкурсӗнче хутшӑнтӑмӑр, икҫӗр пин выляса илтӗмӗр. Пирӗн шкул активлӑ хутшӑнать творчество енӗпе. Ҫавӑнпа пирӗн ачасем юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те, концертсенче те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ҫак икҫӗр пине музыка студийӗ тӑвасшӑн шкулта. Пирӗн шутпа ҫак направление малалла та тӑсмалла. Пӗтӗмпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне 20 вӗренӳ учрежденийӗ тивӗҫнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн педагогсен умне ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем тухса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та тӗп тивӗҫ ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшасси. Эпир шкулта вӗреннипе танлаштарсассӑн ӗнтӗ халь пирӗн пурнӑҫ малалла аталансах пырать. Ҫӗнӗ технологисем кӗрсех пыраҫҫӗ. Ҫав ҫӗнӗ технологисене ачасене парас тесен те хальхи ачасем вӗт вӗсем пиртен те маттуртарах. Вӗсем хамра та вӗрентме пултараҫҫӗ. Вӗсен шайӗнче вӗсемпе пӗрле утса пырас тесессӗн учителӗн хӑйӗн пӗлӗвне пысӑклатмалла, ӳстермелле, пуянлатмалла тесшӗн. Ҫавӑн пекех уявра республикӑри чи хастар та маттур вӗрентекенсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Вунӑ педагога Раҫҫей Федерацийӗн воспитанипе ҫут ӗҫӗн хисеплӗ ӗҫченӗ кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑ пачӗҫ. Виҫҫӗшӗ Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ ята тивӗҫрӗҫ тата иккӗшӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ тытӑмӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулчӗҫ. Ҫак наградӑна илни ӗнтӗ вӑл чӑнахах та учитель ӗҫне питӗ пысӑк хак пани, манӑн ӗҫе хисеплени, ытти пӗтӗм педагогсен ӗҫне сума суни, хаклани. Математика тата информатика предметне эпӗ 24 ҫул вӗрентетӗп. Ҫак ҫулсем хушшинче ӗнтӗ аванах ӗҫленӗ пуль тесшӗн ӗнтӗ. Ачисем те пултаруллисем пур. Курнавӑш шкул ятне, Елчӗк район ятне, Чӑваш Республикин ятне ҫӳллӗ шайра хӳтӗлеме пултараҫҫӗ вӗсем. Вӗренӳ тытӑмӗн малашлӑхне республикӑн пилӗк ҫулхи аталанӑвӗн планӗнче ҫирӗплетнӗ. Вӑл шутра ача сачӗсемпе шкулсем тумалла. Ҫавӑн пекех инженери специальноҫӗсене аталантарассине ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра «Точка роста» текен цифрӑпа гуманитари енӗпе вӗренӳ центрӗсем хута ярӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.